Marito makwa ni Julius Kahura wa Weru na ni undu wa tha cia Ngai ndugamite mbere turi andu akenu muno ni tondu maundu maria ndahoete mwaka muthiru ni mo muthi tuguthiete kuruguria twi hamwe ngihoya gavana uyu ngithie ngimwira heria twari kuria mundu tukiheana mbembe na fertilizer ngimwira gavana wathie thibitari wa Gacika uhuana kififi kana kifiri kana uwita gitu handu no thangiririe guikara twi hamwe akinjigua na ngimakina cioro cia kuu ni njihuru agitikira agitwe ciringi milioni imwe 10 tura renovate thibitari wa Gacika no muthi ni twauhingura na ni urairigwo wekiro rugiri rwa maiga hau na itihega ngikora gavana uyu ngimwira aria mari ku ni mararirikana ngimwira gavana unginyitwo ni kaundu keho kanyita mundu ugatenyera handu wiika ni mwakanyita ni kariku kaundu ka wika uguo ngimwira unginyitwo niko no gutwarire gwakwa ngimwira korwo gavana wetikira unjakire nyumba andu aya mariteithagiria no ngene umuthi ni twahingura modern ablution block ya Mundoro Kiharo hau na itihega ngikora gavana uyu ngimwira andu amarigo iti darasa yao kwaura mai maraga migunda ya andu akinjigua ni aratwaire ciringi milioni 6 turaka darasa ya kiriu haria mwena wa marigo iti muhurire iruhi no turathi wega ngimukora ngimwira andu kuria githiururi kuria mwena wa Gathiru barabara ya mau yenjirwo andu acio magetigwo matari mai miaka na riu yathira na gavana ni aretekerire aratucokeria mai ma muberethi kuu micio yothe ya githiururi muhurire iruhi ngikora gavana ngimwira ati uciana ici citu nini ri ni muonaga nathari wa cirako cihuana tondu utangiria kina mwana waku athi na itiguo no riu turacithondeka cihuana private niguo turambire ECD ya kuria mwena wa Gathiru turathondeka ECD ngi ya haha mwena wa Kiawandinga na twaguthondeka turathondeka tondu ni turahe ciana icio cie kirathi tukamahe curu tukamahe iria ria bagiti tukamahe itu hau na itihega atumia hau nehega tabai munyite point yo muririkania sawa sawa ECD icio ndiauga njakite igire mwaka uyu gavana etha muno tondu na gavana okandora na ritho ria tha tondu thiini wa kiganjo ndina ECD 28 ira cirabatara gwakwo so njakite igire ndigetia cigana no rita ni arajigwiririe tha arahe inya turanyithana tha ici ne turaka ha Kimiritia ECD ya Kiamugo ECD ya Muhuhu na no turathi wega umuthi na matuma kuhingura thibitari wa Gacika na itiguo thibitari ucio next year Ken Hamoi manyumba icio matwakeire hau ni ugatuo level 3 ni kumanisha ni ukagia na maternity nene ina maternity ya morire meri na ruto keheo maternity ya marori 16 na itihega hau riu ngumwirite he point ngumwite munyite ciana ni ciraheo curu na matumbe na iria neguo na mwena uria ni twathondeka maternity ni wanyitithania no turathi wega atumia hau na itivio athuri ni mugweka uguo ati matitoire gogoithia mani aya nie no mugombore enewe guaga atiriri korwo hau wira wa bure neguo na nietha ciana tuone cia gutwara nathari na twathondeka nathari citu wega na cio primary cithondekwo wega ona tie mwana ugathie private neguo so macio ni motureka mwena wa githomo na ni undu wa cukuru uyu inyuothe ni ndona arutwo akwa nie ngiuka kana ngituika MCA wanyu kwa na arutwo 8 last year kaharambe andu mona akari kuguruka ngurukite ati ndireka harambe ya cukuru wa thirika ona gavana ni aregete no ngimwira njitikiria tuwe wone kana he nundu ingika thutha wa harambe yo mugenyu umuthi uyu twina arutwo 100 2 3 4 5 thiini wa polytechnic ya Kiganjo ono gikiao ona iko urite ri ndwaithura ni undu wa kau kana atia
na riu ni ndirakorire governor yo tarorai mwena uria no agawe guthaka goma na itiguo governor ni ajiguereire tha kina ndo muici kundu guothe murona kwina cukuru uyu hau na ithihega neyo nä rambia hä ndä ä ngä tå gä cemania haha tondå må thä gavana gå tirä mbembe hä ndä ä ngä tå kä mahe mbembe tå kamera mahera haha nä getha mone gavana nä araheire itinga na andå arä a maumä te kå rä a kabuteti na tå rathiä tå ikå rå kä te ona haha nä ndä rathondekire må tå ngå nä thiä te ngä rä maga barabara cianyu ona ingä rä mabara atä itarä na material nä wä ra wa burä ndä raruta nä horo wama na niä korwo no å njigue ihoya rä akwa nä rä mwe aria na waziri wa mwena wa barabara mere metä kä re tu ä no wondi ya kä ganjo no wondi ta iria ingä na itiguo nä metä kä re gå tå he material tå hote gå thondeka barabara citå tondå ta rä u tha ici barabara ä tå rambirie ya karangi kabuteti ä na mbanda kana buying center cia macani ĩmwe 13 koguo nä kå maanisha tha ici kwaura kå gå tirä macani mangä kuo nä gä tä gä nä horo wama å cio naiti thä na na twä tä kä ra tå he maramu na nä getha andå acio mahote kumä ria macani mao na iria rĩao hau naiti hega kuo må mbå-inä nä ho ngå kaga horerai må thingä re ona redio thiaga mohoro mambagia mohoro ma thaa ĩmwe no marä kaga thaa ĩmwe na nuthu na itiguo rä u nä ndä kuota na inyuä nä mwambirie ma andå a Ngai barabara ya må mbå-inä ti ya gavana Kimani wa Matangi kamå kaugä ra mbu no må rä magä ra nä kahå ra ndikoragwo ngä rä ma na itinga rä akwa ngoragwo hoete wa Matangi hau na itihega abai må må hå re rå hä no tå rä o hau rä nä ndamå hera tuma harä a thoko nä ndamwä ra twathurire wakomire nä guo no niä ndathurä te njĩnjĩ må ndå mwathurire okomete wä ra-inä wake nä guo barabara ya må mbå-inä gavana mwarä rie barabara ä yo andå acio nä marä te kå igana tha ici kå ngä ambia kura å ngä ciria gio nä we makä å ra nä getha mahote kå inå ka nä horo wama twakå hoya twä nyihä no he må ndå å ngä hå rä ra gathimå kamwe bara yambie gå thondekwo na itiguo no tå rä o hau sublocation nä kå rä thä na å mwe wa andå harä a metagwo itukarua na njokagä ra point iyo kaingä na nä waheanire mawatho andå ngiukiuga thondeke ngå rä rwo barabara ya itukarua no hena må ndå å komeire wä ra wake ndiå kana nä surveyor kana nä engineer kano no gavana nä njå å ngä mathombotha kå rä a rä barabara ä no yoneke na nä getha andå a itukarua matige gå thiå rå ka mwena wa gä twe atä nä getha moke kä ganjo na nä andå a kä ganjo hau na itihega tå rä oho rä gavana ndä na ihoya rä mwe gå kå må thenya wa ira ciana cirabocirwo ciume cukuru gatene nä å ndå wa kwaga kä ndå gä tagwo maä maragire maä nä tondå kwä na ration igä korwo gä thiä na mbere no ngå hoe gavana maä å kona amba tå he itangi å coke å tå bangä re bajeti å tå enjere borehole thä inä wa cukuru å yå wa kä ganjo borehole ä yo ĩcabage itå ra rä rĩothe rĩa kä ganjo kana atä andå aitå rä u nä hoendaga kå hoya nene icio ti mbeca nyingä kau nä kaå ndå gathimå kamwe borehole kenjwo ona ti gathimå kamwe chief officer no kå mwä ra na itiguo nä getha twagä a borehole gå kå mathä na ma maä mathire thä inä wa kä ganjo hau na itihega andå a må ndoro gavana nä atå acua atä to twarä kia thoko ä no ya kenjo nä twamä rä kia tå rathiä twakä rwo thoko mwena wa må ndoro ya ngoroba hau na itihega må hå rä ra irå hä no tå rathiä wega ndikwenda makä ria moguo no ndä må tå me ihoya rä mwe niä ndä mwana må nini nä må tirona ndä må ndå må nini na indiona mwana å rä a waku å kä hoera ciana ciaku å hoyagä re kwä Ngai ahe å gä wa kå må tongoria na nä getha mä aka ä no ĩtano må raheire kä ganjo ndä kana kå raihu na å rä a ä rarä hau gabere nä guo Ngai amå rathime na mwä kega asanteni sana kahå ra githä ndakä nä mwanake mwega na nä mwakä igua iga kinya hau hangä aiga aya asanti aya rä u we nawe kä menye rä u we wä na thä na må ingä kana tä guo
ini no akoigirira nitio wagitwira aya twina hecimu angi aingi muno haha aria mathuritwo na kahura makoragwo mari thiini wa county assembly ya Kiambu no twambiririe no uyu umwe wa guku uyu Monica wa Kiguru munengere microphone ingeithie ria mbura ndende tukore haha Monica aya Kenu mutireheirwo njui na gavana hindi wengi ugioka marehera mbembe nigetha mbura ino igakora mahandite. Asante thank you. Aya turi na heshimiwa wangi haha riu make ukai ha ugo na mukwanza ni mukwibangite wega muno o mwekomboka hakahura we ukanga mention andu kana ngugwetere onake etagwo mheshimiwa Sheila uga Sheila ogiuga Sheila mutingeiguithania twi hamwe etagwo Sheila kuma Ruiru ni nominated MC muhure irohi mheshimiwa wetagwo mheshimiwa Juliana Gateru no ndari nderu twi hamwe Juliana Gateru umite mwena wa Thika ni nominated MC muhure irohi hana twina mheshimiwa Esther Nyaga no tirete nyeraga turanyitana na umite mwena wa Thika ni nominated MC tumuhe irohi mheshimiwa etagwo Jane Monique aumite mwenya wa Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe andũ ake ganjo mũrĩega nĩ inyuĩ mumĩrĩte ũũ nĩ ũndũ wa kwenda gavana witũ na MC ũyũ wanyu ona ithuĩ mwena wa Juja tũroiga gavana nĩ mĩaka 10 na tũkamũhoera Ngai athiĩ na mbere na gwĩtĩkĩra maũndũ marĩa areka. Asante haya ana utwe na mheshimiwa Garoia ka professor Magesha Kigoni uria mwena wa Limurumure irohi haya makofi mheshimiwa wetagwo KT kana Kabathayo kama uthombe muhure irohi umite kuria mwena akabete muguga. Asante mheshimiwa wetagwo Moses kuma mwena wa Githobokoni ni mwame wa Githobokoni niku Gatundu North muri mori ongi muhure irohi ajiseme. Thank you, Your Excellency. Adoke ganjo murega. Tageithio cio ngimwire no ageithio ne Mose. Ni ndi na maundu maingi. Kindu kiria ingimuthaitha ni ndimwire atiriri. Atongoria anyu mundu gwitwo Kahura na gavana Kimani wa Matangi. Mayanga itondo ni gukinya githurano mugari mukariganirwo. Ni tuthikaniririe. Tondu ni twari kuona murage, ni mwe murage. Twari kuona ni juria mwamwikire. Ni mandamuthaitha. Mwana uyu ni wanyu. Neguo na wa Matangi ni wanyu ithura ni kumaka turamaka ni project iri higuritwo ngikiganjo kwoguo ni ngumuria na gitio mwitikire atongoria atumanyitirire umuthi u Kiambu twana turetwo nini ndaigwa tutiraria mbofuru ni muramenya niki twana turetwo ni tutiraria mbofuru karatu mugate kana gatumwo indathi gakaingira gagoka na itumbi kana mamunie ndiraria itumbi ndiraria muga riu ona inyu mukirina mieri 5 ri twana tutikaheo mbofuru na mandathi na itumbi kwoguo Ngai amurathime na mwike wega na tuhoere bururi na tuhoere Kimani wa Matangi Ngai amurathime thengio muno naho mheshimiwa ni ngumwe etu egwete tondu ni neighbor yakwa twi hamwe